Zikhala esimantshiyane iintsapho ezingahlawulwanga kwinkqubo yobango mhlaba e-Lenge, Cebukuhle, e-Qonce, eMpuma, Koloni. Ezintsapho zintandathu inxalenye yabantu abafuduswa ebulembu kamva kokhiwa indawo yokuchopha inqwelomoya ngurhulumente wocalucalulo. Nabo sele behlawulwe bafuna uchatha emva kokulungiswa kwesi sikhululo senqwelomoya ngurhulumente wase-United Arab Emirates tshanje. Iintsapho ezibangayo zafuduswa ebulembu ngo-1954 ze isikhululo senqwelomoya sakhiwa ngo-1983. Ngoku bafuduselwa kumanxiwa amancinane e-Lenge, Cebukuhle, ebulembu, kodwa bothuswa kuxelelwa ukuba abazuchola naphantsi kuba ngomhlaba. Siqinisekile ukozi umdanga umzi wakhe wawubhala asirobhi. My eldest sister owaqala le nto onguMrs Nabe uzokleyima apha yayingonoyihamba wasweleka 5 years back elindile. Xa ndiphinda kwakusho idocument ezimbalwa zabantu befamily afuneka befumene xa ndisiza kodwa andizoyifumana hayibo njani sesisayinile because ndisayinile ndaendosa. Kwi-98% esele ihlawulwe bambi abonelisekanga ngelixa abanye betyhola amagosa ezobango ngokutshabalalisa amaxwebhu abo ngaphandle kwezizathu. Noko le mali yase-airport ibincinci khange sixolise. Kwakuthiwa yi-53,000 umuntu eyi-1 njengoba uyibona ayibhaliwe. Ngoku xa isiza apha ngoku sifumana i-30,000. Izinto zam ezazifanelekile ndazifaka zonke iimpepha zam, ii-bank statement zam, zathathwa ke intombazane kwakuthiwa ngufona ukwaza. Kodwa into eyenzekayo xa kwakubuywa kuzowusayiniswa zafumaniseka zingaphantsi kwibhoksi babebuya kunye nayo zifunyuzekile. Abasemagunyeni kuba ngomhlaba baphefumle kwezi zityholo. Uba ke msasazi zikhona izinto zokuba kube khona abantu abathi mhlambe khange babhatalwe, ndicinga uba inkqubo ekumele basiyijonge sizama ukwenza uphando ngayo kuba ke ngokwethu wonke umuntu owayibhalisile ubhatelwe, wonke umuntu owayenelungelo wabhalisa ubhatelwe. Bakhona ke manditsho abashiyekile abangabhatalwa abambalwa. Abahlali belala ezichaphazelekayo kolubango nekhokele phambili usapho lakwaMdangayi sele bequle baligangatha belungele ukubhenela kwingalo yomthetho ukuba isebe lezemihlaba aligobi phondo kwizinyanzeliso zabo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya ebulembu eQonce.